Adhu. Adhu. Kèng marè labu ya, Ben. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Oh. Hah? Apa? Sapa ngobu parang ya, kira? Sapa ngobu parang? Apaan sih? Kenapa? Kenapa? Enggak, parang orang yang nyobu, ya. Ini siapa itu, Pon? Hah? Adhu. Kèng marè labu ya, Ben. Ada èlang, Pet, èlang, Pet. Hah? Kènèng è dimma? Iyâ, ho, bâdâ. Ca' roko' ghi' sakejjhâ' bâdâ 2 mennit, nih. Dia tak kecepo bendar. Oh, kok cilet lopot. Aja camalolo, kan. Ada lo wadi orang kita. Kok mikir tengah, ber-ber aja mikir lah. Ya, teman. Ya Allah. Keraton kènè' cè' ta' osa pakè sensor, misal. Apa gunanya sensor, mah bitongan nga' ghi' buru. Adâ' gunana bitongan rowa. Mon kapan dâpa' bitongan mèra harus dilepas, ding-ding mèra ta' èlepas apa? Mengko' maghun berdua. Salah jentol. Pintar kan? Iyâ. Oh iyâ, ana Pak Haji. Oke, kita pakai buka dulu. Ya, misalnya dia. Aduh, tak ngerti, ya. Aduh, aduh, aduh. Rè 10.000 ngarago ya. Iyâ, coba berapa, coba 16 sana. Pasang. Syuting motor kayu. Enjâ', èghâbâyyaghi la ka bingko. Pas ghâring kabbhi, Pak. Lèma' bitang ma' dhibi'. Iyâ, bocor kok. Rencana setor na', èsetorraghi na' dâtengnga kerrap ro. Iyâ. Masa ta' bâri' amponan, ya. Kala' 500. Bentar ya, Mas, Mas. Bentar, yo. Enak deh. Anu, no bahaya aja, besen aja. Penyakit dâteng. Rebu dek demu kalau. Mai bila? Iya, rambutnya kita ambil. Belle. Minggu itu. Rambutan berongkol gini. Pakai sak. Obonya mana tuh? Toju' coba sè majeng rè kèna. Ta' katèlè ya, sè nyuting. Ayo. Wah. Jadi toju', toju', toju'. Cok, ngetekan motor sampe. Ngetek lagi, Cok. Gua habis tel balap dia yang, ya. Kan kita kerja di Burgani, apa ya, Cok? Dur. Oh, dalam aja di sebelah jauh, Pak, tak pulang. Dul, door to door. Dul, Dul. Oh, coba nih, Dul. Hah? Coba tahan dulu. Kok ini marhabu nih. Dul. Ya. Mangkat ngono. Ta' bisa, mara pertandingan. Kok bener ngena lah, bisa. Tuh, ta' matè. Endi ta' matè ya? Tentang di jalan. Dua malam pada. Lemes. Ta' lemes kok tukang gertung, ah.